jinge. eiboh kha, eibohsah te kiphatna, jingkah khovah maisel, jingtho twijan, hinna le damna phat pha phat nan tamtah eimusah uva, hilai muna lhagao mei ti dinga hung kalsong thei a um jal a masapen in hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in um jing tahen. Tuni ikimanchahna diu ho kahin simdoh masangin, Pathen lekhabu theng mun khat kahin simdoh ding ahi. Nisim 29 lha le 8 kum 2024 a, nam pumpi a dia Pathen Lhagao in eina peh u thu ahin, hiche kahin simdoh ding ahi. Kalab bung 3 chang 38, 39, 40 chan chu kahin simdoh ding ahi. Ama thusah a thilpha thilse suhgel ahibouve. Ichonset jeh uva talen imat teng u ibola ikiphin thei diu ham? Ichonsetnau kivetchen u hitin, Pakai henga jon kit taute. Vana um Pathen henga lungpot hongin tao hite. Athutheng simdohna thuneipan phatthei boh peh tauhen. Hichu ahin, athutheng a isimdoh khom uva thil jouse hi ama thusah a thil soh jeng ahi. Chule, eihon ichonset jeh uva talen imat teng u ibola ikiphin thei diu ham atin, ichonsetnau kivetchen u hitin, Pakai henga jon kit taute, vana um Pathen henga lungpot hongin tao hite, tin, hiche banga chu eihon lungpot kihong tah a, ichonsetnau, ihinlalnau, nam pumpi a hijongle, chonset kiseh a, Pakai koma lungthei a, lungpot hong a tao cheh dingin, tunia insung mite ho jouse, ikitilkhou thei diuva hiche chu kahin simdoh ahi henlang. Tuni, kin guna min chu hon hin simdoh masapen inge. Taona eilamkai diuvin Upa Letjathang, lasa ding hi khatna a Nu Kikim, thumna Nungah Vahsi GMFDI, alina ahin Nu Hoinu, um hi ding e, tunia Pathen vahchoi la isahpi diu le taona eilamkaipi diu ho hin, ajou tengle taona igeldoh diu. Hichu ana melchih u hitin, taona ina man khom diu, hijeh chun taona hin ding, hin phongdoh in kating, kahin phongdoh jou tengle la chomkhat isah kit diu, mipin ilungthei cheh a taona iman diu, taochaina, Pastor Thangneo, ama imanpi diu ahi. Hichu tunia chomcha kimanchah diu kahin seidoh henlang. Taona ina geldoh diu ahi phongdoh in kati, akhatna chun, kipa thu seina le Pathen thangvahna, ana nei utin, eima, eima cheh Pathen a henga kitha ute, hichu, masapen hung hi henlang, chule anina tua, program a min chong ho tua kahin seidoh ho, vahchoi la sa ding henlang, taona eilamkai ding ho jouse chu, taona neimanpi kit u hitin, athumna ding chun, eiho, hiche laiya, lhagao kalsatna hung ho, eiho khat le khat kitaopi ute. Hiche chu mihem ihiuvin, imopohnau chung cheh, imopohnau cheh a chu lhepna, ikham bep cha hi lhepna kitoh ahin, hiche chun aning a kisei jou jai ahi. Hiti jeh chun khat le khat kitaopi utin, alhasam thei ahibouve, hattah a, kisuhat tah a itao khom jing diu, deisahna jal a khat khat ikitaopi diu chu athumna hung hintin, chule alina hin, Pakai lhachate ni, tunia amani jong taona manpi utin, atohkhompi ho jouse jong, amin cheh kisei le isei khel lou le anom ji pon, amaho jouse dinga taona manpi diu ahi. Angana ding chun, inam sung uva lhagao mangthai ding ho, insunga jong inei cheh diu katahsan in, houbung sunga jong tampi inei diu tahsan umin, khosung veng sunga jong tampi inei uvin, nam pumpia jong tampi inei uve. Lhagao mangthai ho, Pathen in angailui, angailui. Amaho, huhhing hukdoh lou in atin. Tunia hiche dinga chu, athupi pen, lhagao mangthai in Pathen in apohsah pen, ahijeh chun lhagao mangthai ho ihuhdoh theina diuvin, tunin, amaho jouse dingin taona namanpi te, hichu angana nahin koi henlang na. Ihet theina vang, kichehna mo, hichu hintin, tuhin, ibonchan ding khom kit utin mitsingin, Pakai vahchoi la khat nasa kit utin, la chomkhat nasa utin. Hallelujah, hallelujah. Hichu isah diu. Taona iman diu, achaina chu Pastor Thangneo in amen hin ti utin. kituhtoh kit uvin, ikhut ban chete hiche ana sang ute. Ana sang ute. chun te. Sun le jan a meipui le meilam a na pui bang. Meipui hoi nau hiche hadau le na maicham mei min sa lo te. Hi khom ding a na mitheng te. Ka hinnau, ka tahsau, ka lhagao, ka pumpui uvin hung kitoh in. Na khut theng a hung kilhan in, Jesu min in hung tao ka uve. Amen. Amen. Mipi khut na beng kit ute. Tuni, tin kona, min chom ko ba le chan hin sim doh in kati. Min vahchoi lasa ding ho le ko masa pen ute. Akhatna dingin Nu Kikim, ahi Nu Vahvah, Nu Vahsi, JMFDI, Nu Hoinu, Vanneichang, hung kitoh le pen ahi. Nungah Vahsi na, ahi nai. Seikhel nai dam, nai mu me. Ka mit ha lou, ka pai lou ju le, kan seikhel nai e. Phat pha eipeh a Pathen kathangvah e. Ama hi jongle, Evangelist Vangkhomna phat tong eipeh jeh in ama jal in Pathen kathangvah e. Pathen vahchoina nila kahin sah ding chu kahin sot ding ahi. damna phatna lam tamtah eipeu Pathen min thangvah thangin, aban teng le tuni kahin lasah hung ding chu ahile, tunia igimnau hi jing nikho a ichangkal diu. Achucheng hi agil agil ahi. Ahina banga kicheh a kahin sahdoh theilou maithei hung hi jeh chun, la hi athah ahi jeh chun, neokhat kadeisah behseh chun neocha khat hin sei. Gelte min neo lai khankho phat che dan tui long pang jing tunia thilpha ikalson nau tu le cha hung hamthante. Aban teng le melma jong loitha soh thei golpha jong melma sona hiche lei kolsing gam hin o chandel in kingaidam ton. Aban teng le kum 10 cha hinkho khat bou thusim bu isem khom ui. Lhum le kha, mol le lhang jot khom, ngailut khankho jom khom jing hen. Atin, chuchu kahin sah khom ding. Tha ta o. Pathen vahchoina dingin iti nop hitam Pakai a kihi, ti hung sah in. Hallelujah. Amen. Taona hiti teng le mi hausa, mi len, mi lal ho akimu ji pon na. Mi genthei chacha akitao khom jin. Lengvai tah in ikigel jiuvin hijongle, Sam sung pi vet nai le, Pu David in, keima ka sapang a pat tu ka tehse chan hin midih donlou a kikoi lam kamu khapoi. Achate khutdoh a pan lam kahe khapoi, ati. Pathen thangvah in hen. Hausa hin, tunin, i pau, thuphon in, Pathen i bel nau. I genthei vangvan nikhat na pah bang a i lon diu na. Leiset na lengvai jong leu hen. Tua lengvai jong leu hen, nikhat teng le pah bang a i hung lon ding u. Ta tonsot gam jong i gonpi kit lou hi Pathen thangvah in um hen. Chun boi kit tapong e, ti la chun asa khom u te. jouse chunga kipa thu kahin phong e. Nangho jouse jal in Pathen kathangvah e. Phat manna jong themsoh kei uvin, lasah jong nathemsoh kei uvin. Kipa um mama jingin mipi ho jouse hin bonchauvin ilunghei soh kei diu katahsan in. Banting jongle Pathen mapuina in Pakai lei le gam o eipeh kei ho Pakai vahchoina mang jing thei dingin Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh tauhen. Tua hi abana hi, taona eilamkai diu Upa Letjathang hung hi ding ahitan. Tuni hi kavet le Pathen lungset jal in koimacha ahin soh kamu hih in. Pathen kathangvah in. Khuti ding ahin. Lhagao galsat hi jin. Alutlut thei in. Ahin mu thei hi pouvin. Hahsa jongle kiham bol ahitin. Phat tina hi kigin jing lou pa hile. Lhagao kilou. Akilou pa hi tile. Ka imu sohsah in kasuboi dem ti chu, alona kamchang tah a akiphon ahi jeh chun, Satan gal kijosah lou dingin sumite ho jouse demna kahin nei ahi e. Pa Letjathang, Pa Letjathang kei het maimai jong JMFDI a kikhom hi, mi li lang hi, atam mama jing uve. Mi vangpha hi uve, min kibang cheh mi hijat na, laiya kahet hi a um hi. Pathen in, Pathen o ajah soh kei uva ahet thei hi amaho jal in jong Pathen kathangvah e. Tunia hi Upa Letjathang hung hi ding ahi. Ama Pathen phatthei boh chang pumin, tuni hi ama phat ahao thim in, apat apat achai chan hi ama khut a phat kahin peh doh ding ahitan. Chumasang chun mipi ho ibonchan ding utin. Aman phat kati phat phat ahin tousah diuvin na, ahin musoh diu phat jong le. Ading thei jouse, Jesu mina ding ding kahin ti uve. Kasei ding pa phat kati taute. Le, hung kal te. Kipa masa in. Hilai town mun hi. Kalungthim ahin tile kasangdam pi kani ngai. Miho hin eihet phah lou mong mong tante kati ji. Kala jong sim ji. Ajeh chu, hoilai muna Pathen thu kaseina hi si kasim thei ding. Hijeh chun kalungthim hi ana mama jeng. Tuna vang kasim thei ta. Amasapen in thum a kai in. Neokhat Pathen ngailutna sang ven. Ahung hung dinga tua i taona ding ho, i te ho chu Pathen in eipui dan uva ken kakoi ding ahi ding. Hiti ding, hiti ding tin seipong katin. Kathusei pentah Pathen in eiginpi ding ahin. Nangho jong natohna pentah Pathen in natohpi ding jiuvin. Pa Pathen thangvahna peuvin ahi. Ajeh chu mun dang toh kibang lou ahi. Hiti jeh chun hilai mun lhun ding hi, iti kithing masa. Khompi nin ta jong thu isei thei poi, ahivang, hilai mun kati kithing. Ajeh phan tai le, Michael Van hin tun na hi pan, akicha mama e. Seikhel thei jong hilou, seivah thei jong ahipoi. Hijeh chun, ijat nan kati ne. Hichea chu tunia hi, chomcha khat kana ding ahin, kagel in, hiche phat eipe, amasapen a, Pa Thangsei, neipa, hinpi in, hin phun chun, nge nge kakipah behseh e, ti nge sei ding le. Ajeh chu, tuni kathusei doh, kahung chan, kakhan chan jouse hi, vana record chu. Vana record kahi dingin, katahsa hi sei ding poi a bei teng a, van thupi teng kalhun teng le kamu ding chu. Hiche kamu ding a chu kathanom chu. Mun dang a chu mu pon te kati nai, tuni lai hi, ahi dehset in kati. Inam sung khan, inam khankho hi, kahu jong na mama, jo a le sa nu, ma sa nu chu. Igel lai le, ala sa na chu, thong kalungthim chu ni. Hichea, inam sung uva hi, kum 50 le kum 7, kum 8 vel chu kahi tan. Hichunga kahin tu hi kagel a kahi le. Inam sung uva hi. Sadar Hills langa Bungpi lhang kiti, Zalen Bung kiti lang ko he hanang diu hi. Ilanga ho ana chen kahi. Ahin, ajeh chu Saikul lang kahung lhun kon, 93, 91, 1993 sungin, I sopi ho toh, sopi ti ding, a kisei nom poi. I lung ahang behseh in. I gal ginglo te ho i hin do tauvin. Hiva chun, Jangnoi a chun, mi 15 thingphai a ahin kappi tai. I vet na hile, Shaktiman chunga ahin bol. Postmortem cycle a kibol in. Akile mu kit in. Ahile, i gam, i nam pumpi u gal chu. Lai a chu i dang chu i hah lai tai ding hi. Hiva chun thingnoi mi a pan ding. Bol cha ding hi ti khan hi kan jel. Ahivangin, jinis a ding hi ta ti chu man kibol thei poi. Ka lungthim ana mama jeng in, chi jou kit in, khulang khu kimu man le phalou ding hi kidah doh ta hen ka tia. Ka hung kisun sun lam ka lam hi kidal tan hi, mi la mama hi dal dei ding atin, mi lang kan dal tan. Hilanga ka hung kit u le, ke kit ta, sopi sopi, kiti ngel chu hin kit kit ta. Ka lungthim hi ana mama jing lai ta Tuinom a chen ka hi in, Tuinom khopi kiti he mama jing lai ta chen ka chu. I vet na hile, phung le chang in i hung kihol kit tauvin. Na ka sa dan chu. Kham le pao ahi jong le thil chom koi in, phung le chang in kihol kit uvin ahile. Ka ve jong chun. Tou ji din jong ka thei poi. Duty commander ka hi vang chun, ka commander lam cha um le hin ka jam tou ji in. Tiva chun, gin kit ta. Kinai le, tukum in kagin ni kit ta, tukum ti mai ti. Kum sa ti di, tukum ti jeng ti. Hiche kagin nei chun ka gel a ka hin le, Pathen koma ka lhai jong si ta. Ipi na mong mong ka hi bai bai kal ka dun, ka ni ni ti mong pa ka. Hoilai ni koi mu ham. Nangma tahsan cha khat la kahi ngal in, umna ding jong kathei poi kati. Ka lungdam na mama hi. Koi ka kidoupi diu ham, koi toh ka kisah diu tam Pakai. Koi ho hi ka melma hi ma, koi ho hi ka insung hi ham ti, nasatah in ka lung ana kham, ka lung ta. Hiti chun, tuchung gal chu ipi ti ta. Ka chate sol lou ding. Kei ka kon de. An son a pasal khat cheh, tiu de. Ipi dam chu chu. Houbung upa khat ti a, ka tu ka thanop dan chi ti dam. Ka pu de ta ke chu. Ka pa man cha ka sutu ding, ta he sutu a. Ka kon ding. Sakhi van ka kap le, jam chat chat ne. Amo. Hana ko. Jong jong i thing le a ka lu chat se se do chu. Ka bi to chat ka ma le leng ka chat le. Ka kisu ho chu. Aning khat na ka nung ding, na hon dan ni ka pi ding ken khat na ka pen le. Kan tom dan chu ka sei a ka ko bu ka sei a ko, lamkai ho. Nang mu ko pin pin a tao di pin pin chu sei a. Tao chu tao pha nem ti ka kon pha. Ang mana tom ta ye ni. Ai le chu chu. Kan tom ta tao na di jong ka he pu ni. Tao pi di jong ka nei pu ni. Ka bo jang na mama ni. Chan um jing nang ka he pu ka ba le ka ba le jing ka lon le le jing ka. Hiche lai tah hin, hiche lai mun taona hi ahung ding tan ahi. Amen. Lai taona mun ahung ding chu. Thimai ka chi ding ka ti tan ahi. Nidang a chun Nu Chinkholam chule Golang Khalen sei. Pathen lenggam natoh na hon. CNFDI a kihe a, a kihe ding pon ahi. Ahivangin, hiche chun kahung ta in ahile. Hiche lai mun a hi bou ve, na kasah na ding ti thu kan ja tu mo. Kei a ding mong mong in ka la tai. Ka hiche lai mun ka chi ding ahi. Ka chi ding lai mun a ka tao ding ahi. Gal kam ahung kitao dan mong mong chu, a process ji dan mong mong chu, gal khat tao ding chu. Tunia langa gal kon ho ding, sungtu langa gal kon ho ding, a meithal ho, a din theina ding, hung kiti tao. Teng da le langa front line a, chat chat hung kisei, ai, pao ngai te na. Tum sei lai ta chu, chi chi chu me Pakai. Hallelujah, amen. Pakai ka tum chen lang tai nung sa kai so ka pai ni. So, ko ka tawa chu. Pakai sol po po le Pakai nop le van di lo sol in tin. Anop le sepai lo sol in tin. Ama sol le tai. Ka sung sol vai sol ta. Anu hai dan dan chu. Iti hi ta Pathen to na. Pathen na ho vang a le. Ama jong kihoupi thei ding. Ko jong ko thei ding. Pathen ka le kita ba na um ka pang Pathen. Kei noi lang te a um. Iti le kimuto lang he pe ka. Iti lungdong ma. Tua vang hilai mun a hi. Hung ma hung kum. Ahung kum ha leng jong ai ka kitong mo. A kilometer jong chu iti kisei dan a light year ti chu le ka thim mo. Light year ti chu kum khat na, kum khat sunga light hung kikho khun. Light year ti le kilometer he. Hiche khu mi le ijat ham khat ni da chu. Adam la dan chu asi ho. Asi khel lam pia um pa hung kum su ai lai a, tuang se a. Kei in ba mission ne nga um pan lai ka hung lo ni chu. Ki oi nai sai. Ka ki lo ko ko wa ka hi le, ka kem ka ti ta lo. Khang a ka hung dan nan se ji ka mo. Ni ta ka chi. Ita ita ka chi a thi ding ti. Mite hon tamtah in dialysis ani ti vang. Jesu min kiphatna Satan aum nai poi ti ka tahsan. Amen. Amen Jesu. Hatchungnung Pathen min kiphatna Satan aum nai poi ti kana pengthah na mu le. Amen. Gamla tawa ka chi chun he ti kan pa min. Hang gamla na tao ding a nei kisei. Jesu min na pat na le thilha jam jing. Keiho lam chu thilha jam jam na tin tuma ja tho jo kan sei le. Zomi ti ho um chu le. Khut poi mu chu langa mu, langa, langa mu. Ka nu jong na sei sei jing, kidong tu jing chu. Khut poi mu. Hiche chu anu mai. Chapang nungah gol chapang ho chu jan le kipot doh ngam behseh. Ahivanga chu tao dinga chu kahet ding kan pa bou sol chu. Kei hin Pathen kana tahsan. Pathen chapa Jesu kiti. Vannoi sempa hi. Betam mo, athilsem mo hi, kom jo betam mo, kom hi tai, mo la pa na kaman su hun pia, atin tan nam khalu pi chu. Ilung hazan, twipi le na liang lu. Bul a phat cha chu, thil na lo na hi ka bat na, Pathen sem hi ti ka het chu. Hiche sempa hi Calvary cross a thi chu kei tahsan nai sai lo. Nei le lo ke, lo se ke, na se na la. Na. Apa sa u so. Kap u ding a nei ke, kap di se ne. Pathen na ka ding chu, ai thei poi si. Kilhepna mai mai hi. In chen family khat um ding, aji acha um ding, cha le nao ho in, nu le pa thu man theina ding uva, Pathen amet ding ahi. Ti chu kana hin. Kana tahsan. Ale na kimuto pi na mang Pathen ati kan kan ba. Kei tabang koma Pathen kilah nai sai lou. Angai nai lou. Ama kilah nai, na tahsan kilah. Chungthang in, Reverend Chungthang in, Thawai lam khun crusade abol in. Anop dan dan chu. Ka phat le ning tho nai. Chungthang in crusade abol na chu. Solchahna kong ni khat kaltou ding. Silang se, silang sa. Anu alang se. Lang, solchahna kong ni khat kaltou ding. An ticket. Heta to thu thu man so to. Lei thu kithing jing. Hiche lei thu kithing a chu nungah gol lang mo pen tha dan ka ba kai. Ka em se dam dan chu. Ahivanga chu ken Jesu kitahsan thei. Hia chu Pathen in koma, na um mong mong le nei kimusah tin tan kho a ken ka tauvin. Kimu talou. Van lei kho mong mong lou. A ol la kija talou. Ka ba sit dan chu. Ahi ki ding ki, ki hu ka het sa he. Ka ti ko. In kan, in kan, in kan kijo. Ka nun boi khat ahin che ham mo ti chu. Kisei ngam talou, kilolhing lou ahi a chu. Loi khat ka kap chu. Ahivang ka lungthim in na kasa ahi. Hijeh chun ka nu le ka pate sunga tah chun kei room sunga hin Bible hi ka pheng, ka phong in. New Testament bou ka en lai ni, kigom lou lai chu. New Testament section lai ni. Bible sung sa pa chu. Chu ka phong in achaina. Van le leiset sempa Pakai Pathen chu umna nape. Na thilsem ho jouse hi ka veng in aloupi mama e. Hijongle hiche jouse nasem chai keiya nadalha ahitai. Nangma Calvary Cross a kei na nang thi le vang chu ka tahsan. Hichun tuna kipat a hi nangma hi ka hou talou ding ahi. Ka tao lai tah hi Pathen aw ka ja chu. Kaiva hi hung bu na he ka lungchang a hi. Pakai Jesu min a ka sei hi. Ipi tam kihe talou chu. Chuvang chu ka tahsa pumpi hi eijal suh hi. Hijeh chun ka lungthim a aw khat hung ding ahi. Keima na ngailu jing, Calvary Cross a na lhet toh. Lei nga na hin na sempa na Pathen kahi. Ka lungdong behseh jeng, ipi ti ta, ipi kati ta, kati ko. Atah tah in promise ipi, mong mong ni mong ni ka. Kei jong achun ka lungdong behseh jeng, kei le kikhel ahi phat chu. Polang a ka lhaidoh, kan sa mun lang u kikhel ahi phat ka vet le la vet. Kan noi lang u va mo pu khat in tin ka kisa na kei le Zomi la ka kei. Ka kei na ka hin le to. Zomi hon mi kal chen ji na. Lang si khe tu ji le to. Lai mun a kun, lai mun a ka ga ki. A be be ne ki. Ka be ne jouse. A be hi. Ka nu ka pa jong a be hi. Ka sopi jong a be be hi. Ahivang a kei a be be kei. Kei kahi. Ajan in mang kahin man, kei mang kahin man pai. Vana kon in van kalbi hung kikhai khai. Hung kikhai khai tin kei mul koma hung kikhai khai ahi. Hiche kalbi chu ka abang sat jeng ahi. Ka bang sat. Wa chun aw khat hung ding in. Ka min a hin kikou ahi. Lejathang, Lejathang. Samuel kikou ka. Bible a kamu le Samuel jong chu khatvei kikou, kikou kou hi. Kei jong chu Pathen in eikou na chu ana kala. Vei ni vei a kichai eikou. Hung kalin. Ka kal tan ahi. Ka mang tun ka kal a ka hi la. Kal ni kal tun ka sun chu tin ka tun ka kal tan ahi. Hiche kal ni ka kal na. Lai a ka lungthim khat ahi. Na sopi ho la, na nu na pa la, hung lou ding. Ka ta ka vet na ka hi, ka nu na ka vet na. Khat cha ka. Ja le ja lou le, chulai chu khat cha pengthah pouve, ti nai chu. Ka nu ka pa jong chu ne hi. Ka u te ho, kei ho pasal li kei, kei ne pen hi. Ka u te ho chu gollhang, gollhang hi, gollhang va va ka mu. Koima ka theng ho ka nu lou kan. Kan sung ka chang set ka ni la. Ali pai amang song, sung te ho chang sa ka theng ni. Tua chun, tua kipat chun Pathen hi, au mo mo ni. Calvary Cross a thi a thi. Calvary Cross a thi a tho to kit ta. Kei a ding a thi tai ti chu. Oh, sei ngai ta lou. Sei ngai ta lou. Tahsan na chu. Hausa chu la ding ding so lang se ding sa. Ding ye. Hiche a kipat a hi Pathen nung kahin jui pan ahi. Hijeh chun tu sunga hilai muna kikhol kam hi o, Pakai. Na o hi a le tahsan na nei pen lang ahi le la mang in ka ta. Pathen thuphon kahung ngai ni chun kei a dingin kisei kibang ding ka. Keima hi kahoupi bang ding ka. Hijeh chun, o Pakai, nang nahi boi ka na pa. Thanom tah a kahung le ni chun le. Ka loi chanpi ho, ka chanpi ho jousen. Ei nuisat in. Nang penpen na kitahsan pen a. Nang penpen, ama a ni mu te hoi. Nang penpen o, ko ko. Lai, lai, nang tahsan jong kan ma dam tama. Adan chu, kei lungdon, kei lungdon dan chu. Kei chu ei tahsan hon lang le, ka tahsan chu tahsan. Ei tahsan lou jeh uva chu sei da ke. Chule, upa khat ma hi, upa pu, ka ding chat toh na bang hi. Nge, upa pu, nang jong ka ding chat toh na bang se. Na, ya ho na, ka ding chat toh na bang se. Ya ti sia. Hiche chu chomkhat chunga kei a testimony khat ka sei in. Pathen phatna tu ahi ta chun. Tua chung, houlimna ho. Phatthei boh kipasal ni va ka chan lou tin ka thang a to in. Ka nu a ha in. Ka nu ko ko vang in la tia tin. Ani te ho lou khat ni tan tin. Hiche nia Pathen thusei hi ka sim lou nom e. Pathen kamchang hi ka sim lou nom e. Ya ti ha. Hiche jo hi chu kei kai lou kei. Kei ko ding ko na chu. Sim lou nge. Keiman ka kou nahi le, keiman ka umpi jing nai. Na gam dingin tao hih in. Keima na Pathen u kahi. Ka van kha jet langa ka panpi jing ding nahi le. Tunin na gam dingin, na gam diuva tao tahih uvin. Ka kelngoi mangthah ding ho joh ngailu tauvin. Lhagao mangkhat sangin, na gam u sangin keima lhagao mangkhat kahi joi. Nangho tong na kisa uvin. Ka maiya keima hetthei a natoh u aum naipoi. Lampi ngailun na kikoi uvin. Kei a dingin aphatchomna aumpoi. Nakoh jong, nakoh khom jong, nangho sum le pai nei le gou ho dinga bou. Nangho mimal phatchomna dinga bouvin natong uve. Hiche ho chu keiman kahesuh e. Keiman kangansena nagel khoh tapouve. Ka lhagao mang ho, hoilaiya um gam hitauvem. Gakou khom uve. Hiche ho khu keiman kangailu e. Nagam diuvin boi tahih uvin. Lhagao mang ding ho bou khohsah jo tauve. Tunin amangthah natam tauve. Hiche mopohna nachung cheh uva keiman kapeh nahi lou ham? Nangho ding bouvin natong tauve. Ngailutna dihtah a ka lhagao mang ho chungin khohsahna neilouvin naum tauve. Nagam u adamna din tao hih uvin. Lhagao mangthah ho dingin tao jouvin, keiman kahe nai. Tunia ahung nailou ho, jing le hung uvin, hung uvin, nikhat bou nanei uve. Hiche hi akipeh le, keiman gamsung uva, nathisan u toh, namitlhi u, kakoma akiluitou e. Hiche agihna lam lama, agihna lam lama chu ding ahi. Laitah chu, nathisan u toh, namitlhi u, kakoma akiluitou e, aum khom e. Ti lai chu. Hiche agihna lam lama chu ding ahi. Mitlhi toh, thisan tina ahi. Keiman kalhacha ho, kangansena banga atong tapouvin, amaho lunggel in ti kisangen ahiuve. Nuidam, kipa dam ve. Lhacha lunggil tah a, kalhagao mangthah in ho, ngailutna neitah a tong naum pouve. Tong kisa mama jin. Ahivanga la Pathen in ampoi tate. Nangho ding bouva nakitao uvin, nagam u ngailutna nanei lhom uve. Lhagao mang ho puikhom dinga keiman kangansena hilou ham? Keima na Pathen u ngailutna a ding kahi bouve. Kana tong ding chun ngailutna jao louvin toh tai. Ngailutna bouvin kakoma natoh ho chu keiman kasim ahi bouve. Aloupi le jin, kicheh le jin, sichai kei jin tai. Pa Pathen loupina chang tahen. Chulai a chun ka gel ta u. Sopite ho kei oimo diu ta. Kei kitoimo le hei, nangho oimo le nei ve. Ahilou le kei oimo diu ta. Pakai mai. Amasapen in, keiho pakhat kahi chu, keiho, haosa ho hi, oimo kachang ta ahi. Tua chun oimo na chu iti kachan ta vang tai. Sum le pai ngailutna hi aphutun kei jeng tai. Nam khankho a kitol thei lou. Hichun eima di chu asei vang chun nangma mimal na di, nangma di cheh bou na kitoh ta ve. Hiche kei sei lou di chu. Nang sei lou. Pathen sei chu. Nangma mimal cheh na kitoh ta ve. Na phatchomna bou na kihol ta ve. Kei a ding na toh. Kei na ding na toh ding chu thil dang ahipoi. Lhagao mangthah ti chu. Lhagao mangthah ti le, sot tah tah ni sei ni. Ahivanga lhagao mangthah kiti hi, abul hi ngailut chu. Hiche ngailut pa chu iti ngailut a, lhagao mangthah ngat thei lam tai le, keima nangma ngailut bangin, nahi na ko ngailut. Bible. Hiche ngailut pa chu iti a eihon tu chunga hi ken jong kanei talou. Tua haosa jong nanei talou. Nahon jong nanei talou. Hiche ngailutna chu um talou chu. Amit hi e kam, kei jong kamu talou ti. Sum mu na nei, pai mu na nei ko le. Thilha mi hon jong, kithei pei chi. Keiman sum kamu ko ko le, athil mang thil ta ta tai, ngai to ni ko la. Ken ka sa kiten tu ka tin, school a kan kai sa ka tin, a fee ho jong school a ka pe o te ni ti ba, nom tai kai sa ko la. Ahile, ami sa jong ti ta tu da. Jani tam khanang chu Tuibong a jun thana kum ni kha. Overdose in athi. Asun ko ni ka hol ko. Akhoh kit ta. Ahi pa chu iti ta ngai iti na asoh lou chun. Mi tha hi ko bo lang na lungmang nasatah ni. Evangelist, evangelist. Mi khat in te i ko bo lang na ta pan lak na balli. Ama ma ko lo sang thi pa na chu. Isopi na chu. Oh, hoiya nang a chu. Hiya chu athi ding aman ding idei, ahi, idei na le, ama tha ding idei na chu ahi. Ahivang, alungman chu, ineh man chu. Sum duchahna, sum ngailutna seiyin, thusum ahi. Chule, thingnoi hi, thingchung ahi, thingbah ahi, thingchung ahi. Ibonchang ten sum, sum, sum hi. Kai koi, koi, kai koi, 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 koi. Koi, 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 Mun khat na kache le, gollhang ho hung in tin. Ajeh gollhang ho chu, boi, golpa nang jong, nam sepai a na pai thei tam. Boi nang itin bou, nang. Ei, nang nam sepai ngam. Nam sepai ka pan nung e, nam sepai ka pan. Tia chu ana hile, i sepai phu dan jong hi ana hi. Eiho hin, masang lai kasei, tu khang a vang hi, i kikhel tau ti vang hi. I kibulphu ti lou chu ana hile, phung sepai. Hiche a chu, koima thu kingai pi ta. Nangho phung, keiho phung. Nangho jong si, si, keiho si, si. Iti. Si, si nan. Kom te ma kini ni. Kei jong hi, ui ta la jong hi, jong hi, si, si, kei mai kei chu. Ai te man siam chu, ani ki hi si. Pathen in ave tu chan in ahile, hiche nam mite ho hi, akisuh diu le, kichai teitei diu ahi ti dan. Ka chu, alaltouna theng ahin ga, ahung kum sung te mai lai, kum lang te pon ma na. O, ka le iti koi ki mi e te ki tam. Pathen kamchang ding ma, Satan kamchang ding ma chu. Chi het khan thei lou na hi. Tama kisei le, tu kisei lou si, a pa le kon, vannoi pumpi na he ni chu, pa ka sei. Seikhom na, ama ni mo le mai, pa mai ta ka ho thei ngan sei ni chu. Ho se thei ngan. Chai nau, le tri nau thi le. Mi hon chapa le tina thi chu ipi ti thi ham? BP stroke ni le ta. Na. Eiho vang mi bol ta lou di chu na, Pathen chate ho vang. Mi bol na. Le tina na thi kha ahi jong le, ajeh le che ma le kimu chu. Oh, hiche jeh a hi thi me. Seidoh di chu la, kodoh di chu la. Kisei ngam lou. Mipi hon asei lou, ipi na het na. Ipi na man na ka jong na sei. Keiho la jong family overdose hung thi. Ahung thi phat na chu, iti sen. A panel hi mi kita hi, a panel hi si. Hiche ka mipa u hi, ka chapa u hi, ama deitena a thi ahi. Ama deitena a thi. Ama deitena a thi ahi. Ile chan la, apa le nu le to hi. Hiche chu a insung ding mu nei. Hiche chu insung thu a sei. Mipi koma chu chu sei lou te. Ka ye la ka ti Pathen ho hi, apulang na pa, apulang Pathen ti ho, asung na mu. Chu chu ti. I chon dan kan sei le ti. Pathen tahsan kahi. Pathen cha kahi iti uva, Christian kahi iti uva. Number 4 ko ma imu ta ta ko. Nian ko le ko tin. I hot mama se ai ba ma se tin i bol dan se ni. Ama ba to ilan na ka se. Chapa khat ten na gas wa ko. An ko song ai su le. Yes, mi sai ko. Cheta. Ka toh kha le lung lo jo. Gas an tu su ko, ang su hai lang lang di. Ang na de ba cha pa. An thama nu hun. Ken kichong ni, ken kichong ni ko. Khat pa lu ko man ta lo. Tu ne, ama kila ne, kila ne. Janga, janga. A in sa nu, gas suan mang na kicho hi. Kei u, overdose a thi ding, isei, isei mama, panpi kiho mama hi. Kei a thina kasah pi. Achu ken ka houbung sunga kasei nge. Houbung sunga tuna kona nute ho, pate ho. Number 4 bol ho, khamthei bol ho, thim kiti mama, katoh talou dan kiti. 10000 man chu ja to ban jo di mo, no na ka kal te di mo. Pathen lungset in kei vang kasung mama ahi. Hijongle, ana bol vai khai ma hi kihet. Tuna pat a, Pathen o jaden, keiho hi Malaysia le tua hi, officer kai hi. Pathen jal a. Eiho nam chu ajon kan sei tai. I nam u hi ana puna mama jeng. I bala hi ka hi Pakai ka ding i ding ta. I pe ke la ka hi. Ka ja ka ja ka ja ke ding te. So ke to tu na ni ko mo so se. Na ho ke de he de wai tan te na ho ke he de ne. Ka le kan se. Israel te ni pa te pa sa tum dan na. Na hi nom lou pa Israel te. Kei kahi mong mong. Israel te hi, katung Iron Dome anei. Iron Dome anei, tin chu, melmaten bomb asom ajal kap lou jongle. Ana kap a chat chat jeng nom tah a kilim jeng. Tulai pao le, thulung nom tah a kichen. Lungkham mong mong lou. Ale, ka be te. Tunia, eiho lah a tin te. Israel te nam ani khat le, kanu me, Israel khat a kum ding te, nam se se. As, na ching tama be ka ni. Hiti bu hi tava. I chi ta la na, i ti kri sang ta chu. Thu kisei hi na mama ta chu. I chi a chu ba ki tum ta lo chu. Israel te, chu ba ma. Vannoi pumpi hi ahi ma, ipi ti dinga chu na hing nom lou ham. Ale, eimite ti te, eimite, tuna Meitei gal a kipat a, hung kinodoh sese ho lah a hi, khat ahi la phai ni. Na, ti te na. Tua la Meitei gal a kipat a hung kinodoh sese nam hi, kahi nom ani se ta tung ni le. Sing mong mong ta le. Iti mo hi ta ba. Tuna ken mo se. Ken ka le nung kan ta. Abung sunga jong ko list ka kikoi se. Hiche hi apeng pa hi. Hiche hi Vanlungbun hi. Hiche pa hi, hiche nu hi, chomcha khat avat. Ahile, hiche ama hi, group D chan in tin. Poisa sa. Ahile, aban ban jai hi sa kikoi. Oh, oh, kan kasei ni. Nahon nahet lou uvin ken list kakoi nei ve nahon. Ahi chu ka list la lou chu nahon chu. Kei mi mol, mi mol ni sa bai pa mai nge la don le ka list ana din lou le. Pathen min mua chu ka ha si. Ka ha si ne, ne ho ja. Ka ha si. Nai sai. Hijeh chun Athi kon cha cha na peng pha ko bang bang ko te na, ko bang Jesu in ko te. Tuna eiho hi, iti kisei na, kiphatsei jong le, topper kihung ding ahi, kiphatsei lai ti. Alungthim ana ka ka Jesu hi. Tin tuna hi, hilai muna hi, i hung hi, i wala hung hi lo. Hitai le, hilai ma hung hi. Nampi thalheng a hung hi. Ijong nasat mang hi. Thil dang toh tia thei poi. Aloupi behseh, anasa behseh, iti ti nau hi, ibon ta le, nampi thalheng hi. Paite, Gangte, Simte, Hmar, Lusei umlou. Adou lou. Abon chang kei Meitei in anodoh thei sese thalheng hi ve nei. Tuna nute ho pa. Hao lou mong in ai lou, mai thei si. Ngailutna nanei ta chu. Pathen in hung min lang, ka lhacha ho, chu. Tua simna la, Bible, ana houpi na la chu. Ka lhacha ho, lai hung min lang, ngailutna, lhagao mangthah ngailutna hung kila min. Hung kila min lang, nung che min lang, nangma denomination houbung cheh a chun, lhagao mangthah ho dingin pan la in. Huhdoh in. Ti chu. Hia chu lai a hi, ahung lou lou chun, lhagao na ti jong heta lou. Smart tah a, Loupi tah a Pathen thu kisei chu. Ngailut nung thei talou. Pathen in ngailut eipeh lou jeh a kilah ta ding. Keima chu hinna tui kahi. Hinna tui chu kilah uvin ahom uvin ati. Tunin akilah lou ho sese, ahom thei lou ding. Pathen thusei in ken kakilah lou ding kahom hom na alga ahi. Amen. Houin sunga hi, houin sunga Bible sim a, tu a preaching mo la Pathen thusei hi che talou ding. Pathen thu kasei na kei le, kanatoh na hi, auto tol kahi chu. Officer ni hisa pha ta chu. Auto tol. Aniang, aniang. Ka auto sunga Pathen thu kasei. Ka gari a thil kidalha, thil kimang khatcha apu chang lou mi. Amen. Tamtah kamu. Kanu pe lou nai. Kipa sin pa. Pathen in mana ka tos. Amen. Bahana nei lou tu nei nei ko na. Kono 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 kas. Akipa hi. Hichun Chan lia chu Pathen in eilamkaina, neokhat kasei a kasei jing hi. Pathen lengkhamna hi mi in asei u ahi. Kipan taute, nute pate, ipi ti mi u hing diu ham tan, a in a che u ahi. A in a che u, itoupi u. Pathen thu nasei na chu, jol ding, jol tho ding, jol ding ahi. Hiche tia sei a, hitia sei, mi tam hiche Pathen mong mong chu me. Tia, ngailut tah a itoupi a isei a, atahsan thei chu ma. Ai, school pina hin kidil, hin kidil tia, hotel a hin kidil tia, ho, kare. Sei lou, dei ko ni. Ton jou sei ko ni. Hia chu, mi, eiho hi nampi thangai a tao, nampi le na, a dinga Pathen eisol ahi ta ti chu. Pakai a dingin, o Pathen, ti, tao ding, ahi na khalai ding tao ti. Hichu tunia, message, first message a kan sei kin. Hichu chu, pani la thei na ding uva hi, eiho hi kan sei hita jeh uva chu tuna hi, hita jeh uva chu kan um nei. Jeh tah na ding uva chu, ahi Pathen in nam pumpi u hi eingailut eidei tah jeh uva chu, mun ong nalai e. Hichu houbung la, mun ong nalai e, houbung, hichu sa. La houbung la hon. Hichu ding ding sa ding u. Hiche a dinga chu. Nang muna, nang kei muna mi ong nalai e. Hia chu, kamat theina dingin, Pakai lhagao matah kamat theina dingin. Kei mong mong, mi ding tao kahi tao. Keiho ding jong tao hi tao. Nangma cheh in, kei mong mong kipan kate. Khat beh kaso ding beh ka. Ka hotel ka room beh em na. Ahilou le katou ding beh, kathut toh teitei ding ti hi. Tunin, Pathen in ti ding le ti. Hiche chu power anei theina diu hin, jona anei theina diu hin, listen. Hinla mi khat chu, tao ding pumpi ding ang ding ahile. Jesu min in, sutheng in katin, lhagao mei in kasel ding chu tale, chun kache a ke, kajou ji tai. Kipat dingin, itao ding u, jing le, apan ai ko doi tai. Pan chu kata le, na ka mong ko chu kan se, kan se, ding ding. Bon chan ding ke, ka bon lang hon lai sa, la chu hon hon lang. Mun ong nalai ko om sai ding. Eima cha le tao. Oja, tahsan lou lai, taikhom dem lai ho jouse, na ngailut o, na kom o, jahsahna, na ngailut o, kijah nu, na ngailut o, kiphong nu, na maicham tia Jesu, kei nin, Pakai nin, Amin chu ipi tai? Hung ta, bou pai, bou pai, na tou ta, na tou ta. Na kipa. Tua na um ta sa. Ima na ta lou ni na. Dam ta. Em ta lou le. Dam, dam, dam. Dam, dam. Hallelujah. Hallelujah. Chale. Chilha mi suboi ma langa, i hal i kon diuva kan dom doh ahi. Kon nei tiu Pathen thangvah. Masang ti kipat kil ta tong ta pon tu vang chun set, set. Iti bu hi ta. Ken Pathen koma, Evangelist training a kana tao chu Pakai. Mi a hat poi. Hat sa ta ni. Pathen na si. Hat chan hen Pakai. Pai hat chan. Ya tu, thil ho hi kichat chat ta. Hallelujah. Amen. Israel Pathen vahchoi na kong thang ka kana kibol kit la kati. Pa hi, hon jong, Christmas Day hi, Pakai a kona mi ni tao ti. Ya tun jong expand ta in, mi jong i ki in, mi ki so so ta in, kei jong in apai mo na ta thei jong na ta ta san kai. Amun amun la, ka vale na, ka chile na, Pathen, itobang ka tu kha ding a kai le. CMFDI a kipung, atung a pa Pathen, hung kum lha o bol ta ta te ka. Pathen ti ti na, ita hi mo pi ni, mo pi ni, apa tu mo le bol la. Apa tu mo le pi, ka mo le ka bol la. Ti ni, ita hi mo pi ni Pathen. Ti mo pi ni, ti ti pi ni. Aman, ama hi ahung ding ahile, eiho pi ahung ding le, ana gamkai ho jong sim jong. Tahsa le lhagao a namu diu a kahung e. Ana ka ta ding ta ding. Mu ding ahung ding so, hung pu ding le. Ya ni ready sa ko ka hung lo. Ipa phatang ni, asei jong le, ko ni le, asei nom ni. Tuna ka bana taona ding chaina hi chu, lungmonna kibang lou. Ti thu hi sei ti. Lungmonna kibang lou dan masang laiya chu ti hi, kei ka lut lou le, koi ka ta lut ponte ka ti. Van lam. Ana kitahsan na ka sei lou le. Ka lut kha vang ai nai ko yo su te ho. Lut kha lou lai ka. Kei ka lut lou le, koima cha lut lou le ti ka kitahsan. Ka ti le, kipat sei va hi ne. Ko le ba. Kipat sei na e ko ne. Pakai Jesu na kisei e ko ne. A Jesu ama pa hi ka he. Kei chunga jong kilang. Hiche a chu tuna o jong hi Pakai koi nahi ta ka lou le. Kei kai lou le. Ka kipa dan na. Kei kai lou le. Kei kai lou le. Kei kai lou le. Hung kipung pung a. Pastor ho, ko ho tamtah sei, ko ho sei. Hiche hi laiya, CMFDI a, Pathen thu ko thu, Pathen mong mong ahi nai le, le ding. Ama lou le. Ama Pathen ahi lou ahile, ding thai chai ka le ta. Adih u ne na. Dih sa lou a chu tia. Dih dan dan su. Dih mong mong na ta lou. Na na mu ka tum lou ka ka da ha lou. Ti kin na bai. Pakai Jesu le a le na le chu kum thum le pia to sa na. Kum thum le pia to. Ti ka ka ti sa. Ka ka ko te. Pai kum ni se ta, kum thum na kum ni lu ta. Oh, pa, na te in ngai du su. Tuna ni kipa ta, tuna ni ke o, te. Tuni kipa na hi, anu ko ke o jen. Ni dang dai kipa na ke o. Masa ka chu kipa lo le, Pathen na ha pai ko ham, ha ta pai ko ham ti, ti ha lu mun jen. Tua hi kita o le mun chu. Conscience. Chan lo yang le chun, a be. La se nang be. Mong cha. Pakai Jesu na se. Mong cha ni. Anu mo na na ni ya. Ni se da, ke yo ka te ko ni. Amu sa mo ni. Ni le ko wa ni se tu sa ka ka za ni sa mo. E pa, ama jong suna, ama jong suna, ama jong suna ka ti e. Ka ngaichat tah ka sei. Ahinla, kei hi ti ko kin, Pathen min sut min sanga, Gabriel in min sut min sanga chu, kei a chu sut sa ka koi ta, na mo sa ba ni ma ni, ama ni, ama ni, ka ti. Ka lungthim a ka na hom e, ka na lungthim a ka na hom e. Ahivangin, lungset lunghel, puldonna khat hi nunga um thei hin. Tuchunga kana gel a kathohna pen khat sei ka. Na kasah mama khat hi. Burma lama kipat hin mi khat ahung in. Ama chu akisei ho te. Masang lai chu mi sang khom ka tao su ahile, ka vetna kahile, athin alung kamu katu se. Hichun kahung peng kha kipat in hiche muthei ho jouse, gucha ho jouse leng mang in. I peng kha ahile, hiche kao nei a kao se ho hi, aleng mang thei ti asei kit un. Hini ahi, ana support. Hiche chu hi mama ding ahi. Tete le thi, eiho thisan a che hilou ding, hiche theng pana sa kao, gam a kipat a sa, ni a kao hi, au, khuma, atuma, hita chu kao, hi, kana gel in, hiva chu, Pathen thu kasei ni jouse nama sei chu kana kut chi. Sa ta pala ang hi dem phat le. Kao na mu am. Nam khao le na wa ding chang san na lai le. Dem ka dem amau ka dem ka dem. Ka le ka mu le. Kao ko ni ma chang san ta lo pro. Ka tha si ta lo. Kei na. So, kei ho, thil ho dan kana tao sa. Pakai. Thil ho ni. Lucifer jong Pakai. Ngaidam in. Pakai na tao sa. Angaidam na kana thum, kana thum lai a, hilai ko ngai sa. Na, thagau a um hi ta si. Kisi thei ta lou ding hi ding. Ka ngaidam thei ta poi chu. Ngaidam in ti ta hi pa. Khuti la ngaidam in lang le. Aman ei het ta lou ding mong ta ding pa chu. Na. Boi lou ta lou ta, ki cha ni ta chu. Ka ding ka na thum le. Ka ngaidam thei ta poi. Ka ti pha ta ti le. Chule, pa ka sei bang na chu, ka ho jong hi, amaho dinga hi chance um ham ti chu ka nei e. Hilai mun hi. Hi thei ko dan ko ka ja. Ka lungthim hi ana hi. Jongle, Pathen in, ei lungset uvin. Hilai ngai lou a hung kikhom a, hilai a hung ngai. Cha, a pha cha cha, a hoi cha cha ti jeng in. Evangelist nu hilai a hung na hol lou ti le, ti hilai a hung ngai mu hol le. Lai ti ngai mu jo dan na. Isan nu ke ni pasal lai mu jo hol. Thil na mu. Ya, ti lo si lai mu na hi, ti kon Lungmon ni kibang lou, amon ni kibang lou. Masang lai lungmon na to, tui lungmon na kibang lou. Kibang ma, ma lai. Ya, so. Tan lung hun kan na lai ta, ti so. Ya, so, lungmon na to se to se nei bon ne, chi na na ma, sana, ta ni sa. Tua hi, agei tao le, mipi tao le, hi tao hi, hi tao le, Pakai. Nangin le an leng lai jin, na dalhah konin, na seijui ho koma. Lhagao Theng chu ana ngah jing jeng un. Hiche Lhagao Theng chun keima thudoh nahin chen ding ahin. Lungdong lungdong hih uvin, kihong kicha hih uvin, ati. Lhagao Theng in ati, asei. Tunin ahol a hin tunin van mite toh in khom tauvin. O, soh le nei na um hita jiuvin. Pakai, Pakai, Pakai thusei. Pakai, Pakai. Miching mithiam hijat lah a, doctorate hijat lah a, Bible scholar hijat lah a, kei pen tah pa. Okay. Ka sei thei poi. Ka hil thei poi, o, ngailutna hi ka lou pa. Kihil chen thei poi ta. Hijeh chun tunin, i kipah mama ding tunin a. Ei, ho jouse hi, ka beh thei poi. Kei ka kipah in, nong kan ka kipah soh kei. Ani ngam kei ho, nong kipah khom khom. Akihou masang a chu, masang a kipatna ba bu, hilai ho sisa kipa ahi. Hilai na ho, kila hon don ta mo mo lo. Langa ho, kani langa ho, kani langa ho, kani langa ho. Ho, kani langa ho, kani langa ho, kani langa ho. Lung ka na lam le tau mo. Ko he ki ki. Angol ki ki lo. Alungmun na ki ki lungmun na. Ko le ko ke ba mi ni le tau. Icho hi aji na. Ko la mai ko ei u ti ba. Ti ba na tau ba hi. Hal le ti u to hal na. Oh, the Revival a lei ve. The greatest revival on this earth. Kati ye le ti ba. No, on this earth, the greatest revival on this earth. Kipa lo, lo ne. Lo mon mon na ni ta le. Pakai kipa e. Mi na kon Pakai. Amen. Kisim cha hente. Ha po te. Ahin, chiba chun. Lung, la thah number 11 na hin. Ijo la ho la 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 man mo hi lang. Isu ding sai ki hin. Isa tai tai le. Taona, kipa thu isei ding ahi, mite kipa lung mo isei ding ahi, peng ta le sin. Alo, isei ding ahi, keima, taona, peng ta. Lungdonna chonset jousen heibom e. tohdoh nau kalhun kit nadiu lampi eibolpeh un. Nazareth Jesu namin theng kathangvah uvin ahi. Tuni kakimanchah nauva conduct nu hi nangman namangcha in. Kei nalhachapa achinglou pen, angol pen hijongleng, thu kiseidoh le kisadoh jouse hi nangma seidoh ahi jeh in namin theng kathangvah in ahi. Nangin Pakai, hilaiya nei ngansi nau hi kajom jing uvin, nang nakipah in, keiho kakipah uve. Tuhin kipah tah le thanom tah in kipa thu kahin sei uvin, nakoma jong thil tampi kahin thum be nalai u ahi. Hiche jouse neisu palhenpi uvin lang, hilaiya mopo te le lamkai ho jouse nangman panpi in lang. Teng le Pakai tang kikhendoh ding in chet jon ding kahi tauvin, in kalhun toh gasei uvin, O Pathen, nang kah a tui kah a boina umlou dingin jong nakhut theng a kahung kilhan uvin ahi. In hihen lang tonsot geiya nangin neichen ding jeh uvin kipah nalai u ahi. Seijou lou naloupina phongin kipa thu seiyin, kakhel nau chu umte ahi, mihing kahi nalai jeh uvin. Khel theilou hi um taleng Pakai, mihing kahi thei talou diu ahi. Tah kakhel jeh nau hi nangma lunglhaina dong ahung lesohdoh jeh in, jou jouse jal kakhel nau nei ngaidam un lang, chang khat chang ni akilom, nangma lunglhaina kaseidoh kataodoh ho jouse Pakai phatthei neiboh un tin, nei kikhansah tauvin tin, Calvary Cross a thi a thoudoh kitna, O thenga hing velu, Nazareth Jesu min thengin katao u ahi. Amen.